dongkol nangkachechak pon nangpipo pu pen kachechak ateng pen pini labangso dongkol alangli ahin pen chepapeng ponlo. Lasi laso dongkol opening ji aphan ilitum rat asai klembang Sing Hanse si nangpini pipo. Lasi ingpupe aphrang aphrang Karbi apo manpeng kedo Karbi apo pen karkli aphansi neta rong gaonbura aphan nengri. To choro lo, lasi puthot neli kadokave aphan lamthe apor pon pulo, lasi labangso opening ji aphan asapso ilitum along manpeng kedo akhai Sing Hanse ahin pen asapso lamthe aphan pon aphansi neli pen apor aphan pon jalo. To pini Rongbura Dorsong, Habe Rongpi arong lo. Aji dingklui pen neli lamchak kachipi, rong tera thana along dongkol ipon, dongkol nangpi pu laso lamchak ateng pen neli pini chepapleng ponlo, ning karong lo. Lasi pini abangke longthom lo, kechengsi Terang Bomroi, Terang arong pen lo, adunthu abangke Bomroi, Nongba Tokbi arong lo, non kejutsi abangke dak Habe Rongpi arong lo. Lasi pini abangke kethom an opening ponlo. Lasi rat akesung pen matha, rat aphan matha, neli chokpi chokpi yo rong tera thana adim along ta piponlo, ning arong lo. Lasi langdunsi nanglitum ahirjume, rat ahirjume, arnam ahirjume, iphrang kevangji along ta langdunsi neli klem pon thekji aphan jakong kurang didi suri arnam ahin pen ta neli longpon bomji pu matha damsi neli rat akam aphan ta neli klem ponlo, kengkam chejor ponlo. Lasi labangso along pini dongkol ke opening along nangkachetongdun manpeng kedo rat asai klembangphu Longkiram Tisso kehai, manpeng kedo Habe Rongpi arong agaonbura GB Gudam Rongpi kehai, pen manpeng kedo senior citizen Bongbura Dorso Arun Phangcho kehai, manpeng kedo senior citizen Sarthebe kehai, lapen Bokla Head Branch along committee a president ameiphu Kiron Tokbi kehai, lapen Howraghat Regional Committee KSA Finance Secretary Jonas Sing Terang kehai, lapen kachopha kachetong, dak nangchetongdun press meet akorte atum si choro parlo, nanglitum keklem pon thek, dongkol ke kapatang pon thek apot ning samlo, choro parlo. Lasi pining arong kera abangke lalo ilitum chechange bomlo, chelang bomlo, kaita neli pulo, ilitum keklem chelar nangji, kematha chelar nangji, ko-an ma keklem chelar, kematha chelar, langsi chingthur ponji, langsi develop ponji pu laso amat ateng neli matha dam pensi neli tame klem ponlo. Ning samlo, labangso neli keklem dam along nanglitum nangcherap nangketudun, jakong orang bidi suri nangpidun thek apot, la-an si thang kevangji along tame nanglitum bidi suri nangpidun pen, dan si ilitum kepachingthur ponji aphan, kepathang pon thekji aphan si neli ta keklemji aphan kaita interest lo, ning hanglo. So ning hang ateng si klem ponlo. Si non abangke ilitum la dongkol ke ketang labangso opening pon, kita lo ilitum ketang lo. Lang bang, ber me ulo yo, ber bang ke. Lang bang. Mane jun ni po. Pini dak Babu Terang arong along ilitum rat asai klembang akhai Sing Hanse ahin pen la dongkol kipi along, lasi laso adongkol alangli lamchak ateng pen alanglitum aphan dak Babu Terang arong along kipi pajirlo, lasi kipi pajirdet pen pini labangso adongkol edet pen aphi pini puthot kangpu mate opening lo, lasi alangliphan Karbi apoho manpeng kedo pu pen karchui aphansi neri. To tangte pini kadokave tame labangso dongkol opening along nangchetongdun kadokave aphan tame chorolo, lasi pini labangso adongkol ka opening kita kangtipji aphan asapso thihek pen akehai Sing Hanse rat asai klembang aphan lamthe si the theni kethanji aphansi neli ahin pen puthot choningri pon thu-iklo. Te pini Bongbura Dorso Terang arong along neli lamchak ateng pen rat akesung Langjun Move pu Terang arong along, Langjun Move pu labangso rat akesung pen neli matha pon si neli lamchak ateng pen neli pini papleng ponlo. Lasi non abangke kachinghon kadokave dak nangchetongdun rat asai klembangphu Longkiram Tisso kehai, lapen gaonbura Habe Rongpi arong gaonbura Budom Rongpi akehai, lapen manteng kedo akesar Urun Phangcho akehai, lapen Howraghat Regional Committee KSA Financial Secretary Jona Sing Terang akehai, lapen Bolongkom Aji Head Branch President Kiron Tokbi akehai, lapen nelitum along nangkedun social media Yesong Singnar akehai. Lasi ahok lo tema rat akesung mathadam pen non hor kai din kai chikirla nangji, kai chelar nangji pu kemathadam pen ajok pini rat akemang, rat akesung mathadamsi Terang arong along tame dongkol eponlo, labangso dongkol epon non an tangponlo, lasi non abangke pini tangdet pen neliphan avarsai nangpipon, opening pon nangpi, labangso avarsai nangpipon choro parlo, Jona Sing Terang akhai atum aphanta, Kiron Tokbi akhai atum aphanta, anke nelitum pen Terang Keso akehai, Gaonbura akehai, Urun Phangcho akehai, choro parlo, si non abangke nelitum kita le ingtiponlo. Choro parlo, Terang arong ta. Aphrang aphrang pai bahem pilang chosok dam nanglo, non abangke chosok dam jok phot po. Pame, la, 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 ora pame. Alang mesen bo, paka bo, alang bo. Cholo. Choro parlo. Kedamtang apor ahut, la Hemphu ta nangpachidu no. Bomre Adorsho Nongbua Tokbi arong along inut rat asai klembang akhai Singhanse ahin pen kachechakpon alamchak ateng pen pini labangso adongkol tang-ik-etlo, lasi laso adongkol kapo-i openingji mate kangpuji aphan akehai Singhanse aphan Karbi aphu pen karcho-i aphansi nelihin pen kachinipon-iklo. Kardom. Kardom. Chorolo, to tangte labangso dongkol opening ni aphrang neli puthot akehai Singhanse aphan asapso labangso alamthe kethanponji aphansi puthot choningri ponthu-iklo. To pini ete Bomre Adorsho Nongbua Tokbi arong kedamtang neli lamchak ateng pen neli pini chepaplengponlo. Alanglitum nangchoningri ateng pen, alanglitum akesung pen, langjun moi, langjun kesung aputhak si neli tame lamchak chipilo, dongkol nangpiponpo. Labangso neli lamchak ateng pen pini neli chepaplengpon theklo. Ning karonglo, lapen alanglitum labangso akam keklempon Jona Sing Terang akehai, lapen Kiron Tokbi akehai, alanglitum tame laso akam klempon thek, pachunpon thek apot alanglitum aphan choro parlo. Lasi labangso dongkol ke-e opening along nangchetongdun manpeng kedo rat asai klembang Longkiram Tisso akehai, manpeng kedo Gaonbura Budom Rongpi akehai, manpeng kedo senior citizen Arun Phangcho akehai, lapen manpeng kedo press meet akorte atum, Rustom Bey akehai, Jirsong Singnar akehai, Rajesh Ronghang akehai, lapen dak ahem abangphu atum, Sing Tokbi. Si lalo kedamtang ahut tame neli labangso ahem along tai neli ration card tame neli piponlo, longlo kedi, ration card ta neli aphrang klembom ahut si alanglitum aphan ta neli piponlo. Si penang neli sim neli do pu neli chipudamde, tame prai ke neli klem piponlo halabangso tame alanglitum aphan ta neli ration card ta piponlo, lapen hala silper pen neli ta aphrang ta piponlo. Lasi non vangbom angbong pen nanglitum ahirjume pen, arnam ahirjume pen neli ako non dongkol ta alanglitum aphan longlo, ning karonglo, an se ephrang evangji along tame neli un-an ke rat akam klemponji aphansi neli bor-iponpo, lasi labangso keklem kedam along nanglitum tame kechokche kelele don tame nangthon ponpo, pare ponpo pusi neli ning thilo. Si non abangke ilitum la dongkol ke opening abang le kita ling kipon. Alang abang mesen kedi. Ladak arong ke Nongbah Tokbi arong. Dak ke kopi ahem lo ne ho? Tokbi hem. Tokbi hem. Tangte pini labangso la nanglitum hem along dongkol kangpupon. Lasi labangso dongkol kangpupon, komat abangphu si labangso dongkol nangkepipon iklo? Sing Hanse si nangpipon. Aphrang pen ta netum aphan nanglangponbom le he. Dongkol ta nangpilo lapen te sangkat ta nangpilo lapen nening ta chingsampiklo. Sing sar aphan ne. Mo kevangji sitame lason thakthak si nangpiponbom nangpo, netum ta kopima nang-ajapon sitame klemdunbom. Ni, na thalang hon. Pini lo en hedi la Sing Hanse aphan ke ingthan ajat sitame keduk kelak pen nanglangpon si nangpiponlo, dongkol punoi sangkat punoi lasi. Non ephrang kevangji ta ahirjume piponlo. Habe Rongpi arong alangli sar Sing Hanse kachechak ateng pen than Rongker along aningkanvang alangli nanglangdun pen theklongbom chinibom pen nangbor-ipilo lang kadure ajoine pen. Lasi pini arni ke alangli sar Sing Hanse ta nelitum Bomrui Rongpi, Habe Rongpi arong along dongkol pi nangpajirpon thek apot nelitum rong asar pen chenglok mekar methur atum anta ining ingsampiklo, ining arongpik anlo. Lasi neli ahin pen la-an avelo, lamthe. Aji dingklui pen neli lamchak. Labangso neli lamchak kachepaplengponlo. Kedamtang labangso aphrang tame neli penang an adongkol piponlo. Bomrui det pu kalilo. La Langpher adang an ke penang adongkol piponlo. Keduk kelak atum aphan lang ejun nangle lang pen kesung neli penang an piponlo. Si dambom vangbom pen pini abang ke dak nelitum la Bomrui adoso along tame rong thom adim an neli lamchak ateng, rat nangchoningri ateng pen, rat akesung pu mathadam, rat akesung pu chinidam si neli ahin pen piponlo. Lasi ladak kecheng abang ke la Terang arong pensi chengponlo, Babu Terang arong pen dak ta isi iponlo. Lapen akodunthu abang ke Nongbah Tokbi arong lo, lapen non dak abang ke Habe Rongpi arong, Rongker adim lo. Aningkanvang pu kalilo, ilitum Rongker abang ke lake pirthe ru tik lo lake. Rongker authority abang ke. Si labangso Rongker than karkli adim abang si eponlo. Athe aningkanvang tame lang kachesok dam nangji abang akesung dokok ti, bang hemlok si sok dam nang na. Lasi labangso pu kesung chini pensi nelitum rat pen chingvaisi pini abang ke dak Rongker than adim along eponlo, non tanglo, pini opening ponlo. Si choro parlo dak nelitum Habe Rongpi arong gaonbura kehai aphan tame choro parlo pen nelitum klem rapet, senior citizen, ba rat asai klem abangphu, Dongkeram Tisso kehai, Arun Phangcho kehai, Sarthe Bey kehai, Jonosing Terang kehai, Kiron Tokbi kehai, alanglitum nangcherap nangchetudun jakong bidi suri nangpidun pen. Si alang pini labangso dongkol e abang patangpon theklo, ning karong parlo. Lasi la-an sose non ephrang kevangji along tame neli kaita ningjeverlo, kaita neli puverlo, je la-an sose neli rat akam klemponji aphan neli kachesik do. Lasi neli keklem kedam along tame pini kechokche kele lido pulo tangte nanglitum ahin pen ta nangthamdunnon, nangparedunnon, bidi suri nangpidunnon pu neli ning chethe. Ahok lo tema, rat asai klem along ke kechok kelele adim ta doji, emena mane chok-et pu ta chipun-e. Lasi labangso along pen ke neli ning kachethe, rat atum, gaonbura atum pen chenglok, manpeng ado, mekar methur nangtum la press meet akorte ingjir do-an atum tame neli along kaiketa nanglitum nangcherapdunji pusi neli ning thelo. Si ephrang kevangji along tame neli dongkol pen chenglok kaprek kaprek akesung anta neli piponji. Lasi chu kedamtang tame neli election ahut ihin ihin neli pu kedam lamchak kachepi dolo, mane hem tomon pondet, mane hem rurai neli ting ta pidamlo. Sampathar Ronghang arong ta neli ting pidamlo. Pen kaprek kaprek akesung tame neli penang rapdam dolo. Si labangso ateng pensi rapdambom vangbom pen pini arni anta neli arnam hirjume pen neli klempon thekbomlo. Si ning aronglo, arnam hirjume doji, rat ahirjume pen neli kevangji along tame la-an sose rat aphan neli kam klem pen ponji, ekhei aphan, ejutang porom photi chulki chukhiyo ilitum aron barim kachinghon amen pen tame neli kedamtang 28 December tame neli 2020 tame Bomrui rong throksi arat aphan neli pipon. Lasi lason thakthak si neli lamchak dolang kepapleng nangji. Si lamchak ahormu abang ke tongsekot ke-un-e tema piyo piyo penangkok, apor che-en nangkok. Si papleng pon-eji neli. Lalo adunthu abang ke lalo pining kevangji la February achiklo, Thangthang achiklo, tarik 1, abang tame pini nanglitum press meet hoi pen, social media hoi pen neli pachini ponji abang ke lalo. Asap sove tame dak Bongbura Dorso along abang ningkan kimi biponji aphan ta mathalo. Lasi biponlo, nanglitum aphan ta apor, nanglitum aphan ta birta nangpipo. Choro parlo nanglitum aphan ta la-an sose Rongker kekle arjuni, nanglitum press meet akam tame la-an sose kleme dame aphan neli nanglitum aphan ta anam hirjume nanghangpilo, lapen Karbi Anglong adang do-an aphan ta ilitum la Karbi kurpho angbong pen kethenei ase Rongker kekle ahirjume, ahirjume pisi neli nanglitum aphan choro parlo, ahirjume pilo Karbi Anglong arat do-an aphan ta. Thank you.